والأخذ بالتجويد حتم لازم، من لم يصحح القرآن آثم، لأنه به الإله أنزلا، وهكذا منه إلينا وصلا. طيب، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلق الله أجمعين وعلى آله وصحبه ومن استنى بسنته واقتفى أثره إلى يوم الدين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى والفوز بالجنة والنجاة من النار. اللهم يا معلم آدم علمنا، ويا مفهم سليمان فهمنا. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وطاعتك وحسن عبادتك. طيب، بارك الله فيكم. في هذا اليوم إن شاء الله سبحانه وتعالى سنقرأ أو سندرس باب التفخيم والترقيق. التفخيم والترقيق في الكلمات القرآنية. قال رحمه الله تعالى: فرققا مستفلا من أحرفي، وحاذرا تفخيم لفظ الألف، وهم في نسخة وهمز الحمد، وفي نسخة كهمز الحمد أعوذ اهدنا، الله ثم لام لله لنا، وليتلطف وعلى الله ولد، والميم من مخمصة ومن مرض، وباء برق باطل بهم بذي، واحرص على الشدة والجهر الذي فيها، وفي الجيم كحب الصبر، ربوة اجتثت وحج الفجر، وبينا مقلقلا إن سكن، إن سكن، وإن يكن في الوقف كان أبينا، وحاء حصحص أحط الحق، وسين مستقيم يسقو. بعد أن تكلم على مخارج الحروف وعلى صفاتها، وذكر صفات الاستعلاء وصفات الاستفال والتفخيم والترقيق إلى ما إلى ذلك، عفوا، آه، دخل في باب آخر، وهو باب ترقيق الحروف وتفخيمها. يعني هذه الصفات التي هي الاستفال والاستعلاء واللين والانفتاح والإصمات والإذلاق، هذه صفات للحروف. طيب، هناك حروف مفخمة وهناك حروف مرققة، فبين في هذا الباب ما هي الحروف المفخمة وما هي الحروف المرققة. تفضل. نعم. طيب، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على نبينا Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Para peserta sekalian, setelah kemarin kita bahas terkait dengan makhraj dan sifat huruf, maka kita masuk di bab berikutnya, yaitu at-tafkhim wa tarqiq. Bab terkait dengan tafkhim dan tarqiq, atau menebalkan dan menipiskan bacaan. Qala an-nadhim: faraqqiqan mustafilan min ahrufi, wa hadiran tafkhima lafzil alifi, kahamzi alhamdu a'udu ihdina, Allahu thumma lami lillahi lana, wal yatalattaf wa 'ala Allahi waladda, wal mima min makhmasatin wa min marad, wa ba'u نعم. barqun batilin bihim bidhi, wahris 'ala shidda wal jahri alladhi فيهما وفي الجيم كحب الصبر، الربوة نجتثت وحج الفجر، وبينا مقلقلا إن سكن، وإن يكن في الوقف كان أبينا، وحاء حصحص أحط الحق، وسين مستقيم يسطو. Jadi ini bab terkait dengan tebal dan tipisnya huruf. Kemarin kita bahas terkait dengan sifatul huruf. Ada namanya istifal, ada namanya infitah, ada namanya qalqalah, dan seterusnya. Nah, sekarang ini bab terkait dengan tebal dan tipisnya huruf. نعم. قال فرققا، أي الترقيق، يقصد بذلك الترقيق هو نحول يدخل على الحرف فلا يمتلئ الفم بصدى. يعني إذا قلنا رقق الحرف، أي أن الحرف يكون نحيل، نحول في الحرف، نحول يدخل على الحرف فلا يمتلئ الفم بصدى، يعني أن الحرف يكون صوته نحيل
ليس ممتلئ به الفم. مستفلا أي عدم تصعد الصوت إلى قبة الحنك، أي إلى الحنك الأعلى، وهو ضد الاستعلاء، هو ضد الاستعلاء، لأن الاستعلاء، حروف الاستعلاء هي حروف التفخيم، فقال التفخيم هو سيمن، تنظرون عكس الترقيق. الترقيق نحول، وأما التفخيم فهو سيمن يدخل على الحرف فيمتلئ الفم بصدى، مثل قو، تنظرون يمتلئ الفم بصدى. أما الباء باء، ليس باء. وحاذرا تفخيم لفظ الألف، لفظ الألف يجب الحذر من تفخيم الألف إذا سبقها حرف مرقق، لأنها تتبع ما قبلها، الألف تتبع ما قبلها، فإن كان ما قبلها مفخم فخمت، وإن كان ما قبلها مرقق رققت. نحو القهار، لا تقول قهار، لا هار. تفضل أستاذ. Nah, faroktikon, maka bacalah tarkik. At-tarkik huwa nukhulun yadkhulu 'alal harf fala yamtali'ul famu bisada. Jadi dimaksud dengan tarkik atau tipis adalah nukhul, ya. Suara tipis yadkhulu 'alal huruf, yang ada pada huruf. Fala yamtali'ul famu bisada, maka bibir kita atau mulut kita tidak penuh dengan soda. Soda itu gemak, ya. Jadi dibacanya tipis, ya. Kemudian mustafilan adamu tasa'ada saud ila qubbatil hanat. Jadi istifal adalah tidak naiknya suara menuju ke puncak langit-langit. Bahwa didul isti'la. Dan istifal ini secara sifatnya adalah lawan dari isti'la. Artinya ketika dibaca tarkik, maka suara kita datar, ya, turun. Tidak ada suara yang naik sampai menyentuh kepada langit-langit. Kemudian lawannya adalah tafkhim. Tafkhim adalah simanun yadkhulu 'alal harf wa yamtalul fam bisodah. Jadi suara yang tebal atau gemuk gitu, ya, yadkhulu 'alal harf, yang ada pada huruf fayamtaliul famu bisodah, maka rongga mulut kita penuh dengan gema. Nah, itu namanya tafkhim. Lafzil alifi, jadi fahadiron, jadi kita harus berhati-hati untuk alif, ya. Yajibu al-hadar min tafkhimil alif. Jadi kita harus berhati-hati menebalkan huruf alif. Idza sabaqaha harfun muraqqaq. Ketika diawali dengan huruf muraqqaq. Jadi ketika alif ini sebelumnya adalah huruf tarkik, ya, tipis, maka alifnya ikut tipis, seperti qahhar. Jadi tidak dibaca qahhar, tapi qahhar. Li'annaha tatba'u ma qablaha. Karena tebal tipisnya alif, ya, yang mat itu mengikuti huruf sebelumnya. Kalau sebelumnya tipis, maka ikut tipis. Kalau sebelumnya tebal, maka ikut tebal. Nah. قال كهمز الحمد أعوذ اهدنا. الهمز في أول الكلمة كذلك أعو اهدنا الله. ترقق الهمزة دائما، يعني دائما الهمزة مرققة، ليس فيها لا تقول أعوذ أو مثلا الحمد أو اهدنا يقول اهدنا، أو كلمة الله، لأن كثير يخطئون في هذه في قراءة هذا اللفظ، يقول الله لا صحيح الله. التفخيم في حرف اللام في لفظ الجلالة وليس في الهمزة. الهمزة والهاء مرقق، إنما التفخيم في اللام. الله، لا تقول الله، هذا فخمت الكلمة كلها. لله، لنا، يعني ما زال كلمة لله اللام فيها مرقق أيضا، وكذلك لنا لا تقول لنا. حرف النون وليتلطف، ترقيق اللام، ترقق اللام دائما إذا أتت في لفظ الجلالة وقبلها مفتوح. نعم، ترقق اللام دائما في لفظ الجلالة إلا إذا أتت في لفظ الجلالة وقبلها مفتوح أو مضموم، مثل كلمة الله، هذه مفخمة. لماذا؟
لأن ما قبلها مفتوح لكن إذا قلت لل لا ما قبلها مكسور فإنها ترقق. طيب والميم يعني رقق الميم أيضا من كلمة مخمصة، لأن كثير يخطئون لأن فيها حروف استعلاء وحروف تفخيم. الخاء والطاء هذا مفخمة، والميم مرقق، فلا تفخم تقول مخمصة. قل مخمصة مخمصة هكذا مخمصة مخمصة. كذلك ومن مرض، الميم مرققة والراء والضاد مفخم. من مرض من هكذا مرض، لا تقول مرض ما صحيح ما مرض. كذلك وباء برق، باء برق الحرف الذي في كلمة برق يكاد البرق يخطف أبصارهم، تقول البرق الباء لا قل البرق. كذلك كلمة باطل لا تقول باطل قل باء رققها طل باطل بهم بذي. ترقيق الميم عفوا ترقق الميم دائما حتى وإن جاورها حرف مفخم، لأن الميم حرف ماذا مرقق، الميم حرف مرقق. فإذا جاء جاورها حرف مفخم سواء قبلها أو بعدها فإنها ترقق تبقى على أصلها، إنما يفخم الحرف المفخم تقول مصه. كذلك الباء ترقق دائما حتى وإن جاورها حرف مفخم. تفضل. Kemudian di sini ada beberapa contoh di mana mungkin sebagai tambih agar tidak salah, karena beberapa orang gitu ya seringnya membaca dengan bacaan yang salah dalam pendapatan tarkik atau tafkhim. Kahamzi alhamdu a'udzu ihdina Allahu. Seperti hamzahnya lafaz alhamdu ya, maka a-nya tetap tarkik. A'udzu ihdina Allahu. Jadi a-nya a tetap, nanti yang tebalnya adalah pada lafzul jalalah. Di sini dijelaskan turokok al-hamzah daiman. Jadi hamzah itu pasti ditarkik secara utuh ya. Jadi selalu. Wahadil kalimat ka'amthali ala dhalik. Jadi contoh yang diberikan dalam nazm ini. Jadi alhamdu a'udzu ihdina Allahu. Lillahi lana wal yatalattaf wa 'alallahi wal ard. Walad, Ini walad يقصد walad dhalin. walad. Nah. Walad. Ya. Ini terkait dengan, kalau yang atas tadi hamzah, kalau sekarang terkait dengan lam. Maka terkait dengan lam, turaqaqul lam daiman. Ya. Lam itu selalu tarkik ya. Lillahi lana. Ya. Wal yatalattaf wa 'alallahi walad. Nah. Jadi selalu tarkik. Illa idza atat fi lafzul jalalah, kecuali lam yang terdapat pada lafzul jalalah yaitu Allah ya, wa qablahu maftuhun aw madmum, sebelumnya fathah atau dhammah ya. Allah kemudian hullah, maka lamnya dibaca tebal, tanya itu semua. Wal mimu min makhmasatin wa min maradin, dan mim pada lafaz makhmasah. Jadi turaqaqul mim daiman. Jadi mim ini selalu dibaca tarkik ya. Hatta wa in jawarha harfun mufakham, meskipun ya dihimpit oleh huruf yang tafkhim, tapi mimnya tetap tarkik ya. Marad ya, tidak dibaca ma tapi marad. Jadi ra-nya yang tafkhim. Wa ba'a barq batil bihim bidhi. Demikian pula huruf ba, maka ini juga dibaca tarkik ya. Pada lafaz barq yakadul barq ya. Tarkikul ba daiman hatta wa in jawaraha harfun mufakham. Jadi selalu dibaca tarkik meskipun diapit sebelahnya oleh huruf mufakham. Jadi tidak akan terpengaruh tafkhim dan takhfif itu pada huruf-huruf ini meskipun diapit setelah dan sebelumnya adalah huruf yang tafkhim. Nah. نعم
عفوا أنا نسيته، في قوله ولد يقصد ولد ضالين، لأن بعضهم يقول ولد ولا، والصحيح ولد ولا الضالين. طيب، اللام في كلمة الضالين مرققة، إنما المفخم في الضاد. Nah, تفضل. ini kemudian ini penjelasan. Jadi tadi di sini walad itu adalah lafadz walad dolin. Jadi lam dua-duanya ya di awal ataupun di tengah itu adalah tetap tarkik. Yang tafkhim itu adalah dotnya bo. Ya. Lamnya tetap walad dolin. Nah, نعم. واحرص على الشدة والجهر، يعني الباء، قال واحرص على الشدة والجهر الذي فيها وفي الجيم كحب الصبر. الباء والجيم من حروف الشدة التي ينحبس فيها الصوت، ومن حروف الجهر التي ينحبس فيها النفس، يعني فيها شدة، ينحبس الصوت وينحبس النفس، حتى لا تشبه الباء الفاء ولا الجيم الشين، لأنه إذا لم يحبس النفس ستكون مثل الشين، الجي، يقول جي جيم بعضهم، وهذا صحيح. جاء، هذا أصبح فيها نفس، لكن جاء ما فيها يعني نفس. كذلك الصوت منحبس، عكس حرف ماذا؟ الشين، الذي يتوزع الصوت داخل الفم، لكن الجيم جيم، حرف شديد. قال فاحرص على الشدة والجهر الذي فيها وفي الجيم كحب الصبر، يعني مع أن الباء مرققة والجيم مرققة، لكن انتبه لماذا؟ لصفة الشدة، لصفة الشدة في هذين الحرفين. تفضل. kemudian selanjutnya wahris ala syiddati wal jahri. Jadi kita harus menjaga ya atas sifat syiddah dan jahar huruf ba. Al-ba wal jim min huruf syiddah. Jadi ba dan jim ini termasuk huruf yang syiddah. Definisi huruf syiddah kemarin kita sampaikan alladzi yanhabisu fiha as-saut. Jadi tertahannya suara. Dan termasuk wa min harfil jahr allati yanhabisu fiha an-nafas. Jadi tertahannya suara dan tertahannya nafas ya. Sehingga harus dibaca sesuai dengan sifatnya ya. Tidak boleh kita lepas dari sifatnya ini sehingga ya la tushbihul ba'u fa. Ba jadi kebaca seperti fa, walal jim ashin, dan jim seperti shin ya. Aj ya, sebagian tadi ada disampaikan oleh Syekh, kesalahannya adalah jim suaranya mengalir ya. Ja, sha, sha. Jadi seperti shin ya. Demikian pula ba ya. Ba juga tertahan suara dan nafasnya. Kalau tidak tertahan maka menyerupai suara fa. Ba gitu ya. Ba. Jadi mirip ya. Jadi ini harus menjadi perhatian, ba dan jim ya. Itu ada sifat yang dominan yaitu al-jahar wasyiddah. نعم. قال وبينا مقلقلا إن سكن، أي إذا سكنت حروف قطب جد حروف القلقلة فتكون من باب القلقلة الصغرى في حال الوصل، يعني انتبه، يعني بين، يعني وضح القلقلة في حروف القلقلة الساكنة. وإن يكن في الوقف، يعني إذا كانت حروف القلقلة في الوقف كان أبين، أي تكون قلقلة كبرى في حال الوقف، في حال الوقف. وحاء حص حص أحط الحق، أي ترقق الحاء دائما حتى وإن جاورها حرف مفخم. وحاء حص حص، لا تقول حص حص بالتفخيم. أحط تنظر الحاء بعدها طاء فترقق الحاء وتفخم الطاء. كذلك كلمة الحق، لأن كثير منهم يخطئ يقول الحاء، الحق، والصحيح الحق. وسين مستقيم، لا تقول مستقيم لأنها ستصبح ماذا؟ كالصاد. كذلك يسطو، لا تقول يسطو. يسقو، لا تقول يسقو لأنها ستكون ماذا؟ صاد. فترقق السين دائما حتى وإن جاورها حرف مفخم. تفضل. Nah, kemudian selanjutnya
wa bayyinan muqalqalan in sakana. Huruf qalqalah yaitu qutbu jadin ketika dibaca sukun ya, maka dijelaskan ya qalqalahnya, wa bayyinan, dan jelaskan qalqalahnya in sakana. Ai idza sakanat huruful qutbu jadin, jika huruf qutbu jadin ini disukun, fadakunu min bab al-qalqalah as-sughra, maka termasuk qalqalah sughra fi halil wasli, ketika berada di wasal atau tengah kata. Naam. Wa in yakun fil waqfi kana abyana, tetapi ketika berada di waqaf ya akhir, kana abyana, maka lebih jelas lagi, sehingga disebut dengan qalqalah kubra. Jadi qalqalah kubra itu saat dia waqaf, sementara qalqalah sughra saat dia wasal. Wa hasa ahadtu al-haqqu, maka di sini penjelasan terkait dengan huruf al-ha. Tarqiqul ha daiman. Jadi ha itu selalu dibaca tarqiq. Hatta wa in jawara harful mufakham, meskipun sebelahnya adalah huruf yang tafkhim. So ya huruf sad. Tapi ha-nya tetap tarqiq. Hasa. Jangan sampai ke bawah ya. Hos. Jangan. Kemudian wasinu mustaqim yasqu ya. Demikian pula sin pada kata mustaqim, yasqu dan yasqu. Turaq wa kusin daiman. Jadi sin selalu dibaca tarqiq. Hatta wa in jawarha harfun mufakham, meskipun bersebelahan dengan huruf yang tafkhim. Jadi tidak dibaca seperti shad. Yasqu. Tapi dibaca tipis. Yasqu. نعم. طيب الحروف الهجائية كما قلنا منها ما هو مفخم ومنها ما هو مرقق، فتقسم عندنا الحروف كما في هذا الشرح. قسم الحروف إلى 3 أقسام. أقسام الحروف إما تفخيم أو ترقيق أو أحيانا مفخم وأحيانا مرقق. فقال أولا التفخيم في 7 أحرف، وهي حروف خصة ضغط قذ، الخاء والصاد والضاد والغين والطاء والقاف والظاء. هذه الحروف تفخم دائما. طيب حروف ترقق أحيانا وتفخم أحيانا، مثل الألف واللام والراء والغنة، وسيأتي معنا شرح ذلك. وباقي الحروف، أي باقي الحروف غير 7 الأحرف، حروف خصة ضغط قط، حروف مرققة، مثل التاء، مثل الدال، مثل الجيم، مثل الشين. هذه حروف ماذا؟ مرققة. طيب تفضل. Nah, kemudian kita perhatikan tabel di bawah ini, aqsamul huruf. Jadi pembagian huruf dari segi tarqiq atau tafkhimnya. Maka yang pertama adalah tafkhim. Jadi huruf-huruf yang tebal, yaitu huruf khussa dhaltin qiyad atau disebut huruf isti'la. Kemudian ada huruf yang selalu tarqiq ya. Jadi ada tadi selalu tafkhim, ada selalu tarqiq ya. Ada juga yang antara kadang tafkhim, kadang tarqiq ya, yaitu huruf alif, huruf lam, huruf ra dan gunnah. Nanti akan ada penjelasannya. نعم. أولا الألف سنبدأ بماذا؟ بالحروف التي ترقق أحيانا وتفخم أحيانا. فالألف كما قلنا تتبع ماذا؟ ما قبلها، فإن كان ما قبلها مفخم فخمت هذه الألف، وإن كان ما قبلها مرقق رققت. تفخم إذا سبقها مفخم، مثل خالدين. لا تقول خالدين، لا، خالدين، تفخم الألف. وأما ترقيقها ترقق إذا سبقها حرف مرقق، مثل مالك. لا تقول مالك، لا، مالك. تفضل. Nah, kemudian kita masuk di penjelasan beberapa huruf yang kadang tafkhim dan kadang tarqiq. Pertama adalah al-aliful maddiyah. Jadi alif yang menunjukkan mad. Maka tufakham idza sabaqaha mufakham. Dia akan dibaca tebal ketika didahului dengan huruf yang tebal. Seperti khalidina. Maka huruf
panjangnya ini dibaca tebal mengikuti huruf sebelumnya. Tidak kita baca kha atau kha, ya, tapi tebal langsung. Kemudian yang berikutnya adalah turokok idza sabaqaha murokok. Jadi dibaca tipis ketika diawali dengan huruf yang tipis. Maliki tidak kita baca mo, tapi ma. Jadi panjangnya itu mengikuti huruf sebelumnya, tafkhim atau tarqiq. نعم. ثم بعد ذلك الغنة تظهر أو تكون واضحة في النون الساكنة أو التنوين عند أحكام الإخفاء أو الإدغام أو الإقلاب. طيب متى تفخم هذه الغنة؟ قال تفخم إذا جاء بعد النون أو التنوين صاد أو ضاد أو طاء أو ظاء أو قاف. لماذا لم يقل خاء؟ لأن الخاء من حروف الإظهار ما فيها غنة، فتفخم الغنة. مثلا من قال كذلك، من ظلم، تنظرون مفخمة. أما باقي الحروف إذا جاءت بعد الغنة حروف مثلا الياء أو الواو، ميوال أو مير، فإن الغنة ترقق. تفضل. Kemudian kita masuk di ghunna. Jadi ghunna tufakham idza jaa ba'da nun aw tanwin hadhil ahruf. Jadi ketika ada ghunna, baik itu dari nun sukun atau tanwin, bertemu dengan huruf-huruf ini yaitu shad, dhad, ta, dha dan qaf, maka ghunnahnya dibaca tebal, ya, dibaca tebal. Tadi disampaikan kenapa tidak ada kha di sini? Karena kalau kha bukan lagi eh, bacaan guna tapi izhar, ya. Man tagha, misalnya. Jadi gunnahnya ikut tebal. Adapun selain yang huruf-huruf ini maka gunnahnya dibaca tipis. نعم. طيب التفخيم والترقيق. نضيف إلى ذلك حرف اللام. حرف ماذا؟ اللام يفخم في حالة واحدة، وهو في كلمة لفظ الجلالة كما سبق معنا، إذا سبقها همزة، إذا سبقها فتحة أو ضمة، مثل من الله والله، أو مثلا بالضمة وما لهم، لا مثلا عبد الله، هذه تفخم. أما كذلك عند الله هذه ترقق اللام. تفضل. Kemudian ditambahkan untuk huruf lam pada lafzul jalalah, maka ketika sebelumnya adalah fathah atau dhammah maka dibaca tafkhim, ketika kasrah maka dibaca tarqiq. Contohnya misalkan tadi ketika fathah Allah, ya. Kemudian ketika dhammah Abdullah, di lamnya dibaca tebal. Ketika dibaca sebelumnya kasrah maka dibaca tipis, ya. Contohnya misalkan billahi. نعم. طيب التفخيم والترقيق. ما هو التفخيم؟ قال التفخيم هو لغتنا التعظيم، واصطلاحا هو سمن يعتري الحرف فيمتلئ الفم بصداه، وذلك لتضييق الحلق وتصعيد صوت الحرف إلى قبة الحنك، وهو مستحق الاستعلاء، يعني مستحق الاستعلاء. تنظرون يضيق الصوت هنا في الحلق، ثم يكون، تنظرون اللسان ضيق هنا في هذه المنطقة، ويكون الصوت هنا يحتبس، فيكون الحرف مثل قو. تنظرون اللسان يرجع إلى الوراء فيكون ضيق المخرج، فيبقى الصوت محتبس هنا. طيب الترقيق، قال الترقيق هو نحول يعتري الحرف فيمتلئ الفم بصداه، وذلك لعدم تضييق الحلق وعدم تصعيد صوت الحرف إلى قبة الحنك، وهو مستحق الاستفال. تنظرون مثل كا، ليس كو، لا كا. تفضل. Nah, kemudian ini penjelasan terkait dengan definisi tafkhim atau tarqiq. At-tafkhim lughatan secara bahasa adalah ta'zim, yaitu membesarkan.
Wastilahan huwa simanun ya'taril harf fayamtali'ul fam bisada. Jadi besar atau tebal yang ada pada huruf sehingga mulut kita penuh dengan soda. Soda itu rongga. Wadhalika litadiyaqil halq. Nah, tadi dijelaskan di gambar ini itu karena ada penyempitan ya pada al-halq, pada tenggorokan. Ya. Maka fatas itu sod, maka suaranya naik, ya, naik ke atas, ya, sampai kemudian menuju kepada al-hanakul a'la, langit-langit atas. Jadi kita perhatikan gambar ini yang warna biru ya, keluar dari tenggorokan, kemudian penyempitan, kemudian sampai menuju kepada langit-langit atas. Ya. Wahwa mustahiqu al-isti'la, dan ini menjadi kekhasan ya atau haknya daripada huruf-huruf isti'la seperti o ya, o ya. Kemudian tarkik huwa nuhulun ya'taril harf fayamtali'ul fam bisada. Jadi adalah tipis ya yang ada pada huruf sehingga rongga mulutnya itu ya ada mulutnya itu menyimpan rongga ya. Wadzalika لعدم Wadhalika تضييق li'adami الحلق. tadbiqil halq. Nah, ya. Dan ini terjadi karena tidak adanya penyempitan kepada atau pada apa namanya leher kita, tidak ada penyempitan kepada halq ya. Wa adami tasa'id sad al harf ila qubatil hanaq. Sehingga karena tidak ada penyempitan, maka tidak ada tekanan kepada langit-langit bagian atas. Jadi suaranya tidak membentuk ketebalan. Nah, wow mustahikul istifal, dan ini menjadi hak ya atau karakteristik daripada huruf-huruf yang istifal. Nah, نعم. أقسام القلقلة. قلنا القلقلة تنقسم إلى قسمين: كبرى وصغرى. فالصغرى إذا كان الحرف المقلقل وسط الكلمة أو الكلام، مثل نطبع، هذا وسط الكلمة. وسط الكلمات أو الكلام. قد سمع، قد سمع، هذه قلقلة، ولكن تكون صغرى، تكون صغرى. أما الكبرى فهي عند الوقوف على الحرف المقلقل: الحق، الفلق. تفضل. kemudian kita masuk di macam-macam qalqalah. Maka dibagi menjadi dua, qalqalah sughra dan qalqalah kubra. نعم. Apa itu qalqalah sughra? Idza kana al-harf al-muqalqal wasatul kalimah awil kalam. Jadi ketika huruf yang qalqalah itu ada di wasatul kalimah, tengah kalimat, seperti natba'u, ini di tengah, atau tengah kalimat, kalam ya. Qad sami'a, jadi di tengah-tengah. Kalau bahasa kita kalam itu kalimat, kalau kalimat itu kata ya. Biar nggak ketukar nih, suka sering ketukar. Jadi di tengah-tengah, baik itu di tengah-tengah kata ataupun di tengah-tengah kalimat. Kemudian yang kubro indal wukuf alal harf muqalqal. Jadi ketika kita berhenti atau waqaf pada huruf yang berqalqalah seperti al-haqqo ya, bertasydid, atau al-falaq tidak bertasydid. Maka ini disebut kubro. نعم. طيب، بارك الله فيكم، نكتفي بهذا. وإذا استطعتم أن تسجلوا بالصوت في المجموعة تتدربون على هذه الكلمات: الله، خلقوا، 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 كذلك ضلال، القهار، كباسط، كباسط، الباطل، على الله، وليتلطف، يسطون، حص حص، الفجر، ولا الضالين، برق البصر، البصر. تتدربون عليها، وإن شاء الله سبحانه وتعالى نستمر يوم الاثنين. بارك الله فيكم. هل يوجد سؤال أو استفسار؟ Nah,
Jadi tadi ada permintaan dari Syekh buat teman-teman peserta agar bisa merekam ya bacaan yang ada di latihan ini, tadrib ini, sehingga nanti bisa tergambar bagaimana membaca tebal atau tipis pada masing-masing contoh ya, seperti itu. Dan insya Allah nanti kita akan ketemu kembali di hari Senin ya, yang mulia Isnin insya Allah. Insya Allah. Baik, ada yang ditanyakan? Tafadhol. طيب بارك الله فيكم. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. والأخذ بالتجويد حتم وعليكم لازم السلام ورحمة من لم الله يصحح وبركاته. القرآن بأمان الله. آثم لأنه به الإله أنزلا وهكذا منه إلينا وصلا وهو أيضا حلية التلاوة وزينة الأداء والقراءة وهو إعطاء الحروف حقها من كل صفات ومستحقها